Wali uñt'ata tarqueada Central Untu Chico, khaysa provincia Gualberto Villarroel, jay uksa tuqitpach purt'anipxaraki, chuyma qhanart'asiñataki. Katuqt'apxañäni, wali munasiña chuymampi, pasantes jupanakas akankapxaraki, waynakamaki pasante jupanakaxa, yast wal waytasipxasi aksa tuqin, ukakipkaraki anat urunakan ch'iqarkupir muyunt'asipkaraki. T'axllirt'äwimpi jilat kullakanaka, katuqt'apxañäni, tarqueada Central Untu Chico, jupanakaru khaysa provincia Gualberto Villarroel tuqitpach purt'aniwayapxi, jumanakankiw jilatanaka. Adelante, maestros. Cusco. Jallalla sañäni, jay ukhamata, kawkitixa tarqueada wali uñt'ata Untu Chico, Central Untu Chico, jay ukhamaraki jupanakaxa jutant'awayapxaraki, jilat kullakanaka, pasantes, walikipuniya aksa tuqiru, hasta jutant'asinxa, kawkitixa, Gonzalo Condori Gutiérrez, ¿no? Gonzalo Condori Gutiérrez, Carla León Quiroga, jupanakaw pasante ukhamapxaraki, jichha maraxa, walipuniya uksa tuqinxa thuqt'asipxarakini jilat kullakanaka. Jay ukhamata, yasta sarant'askaraktan, wali uñt'ata Untu Chico tarqueada, walja maranakaw Radio San Gabriel tuqirus purt'anipxaraki, jupanakampiwa aruskipt'awarakiñäni, wir, jilata Edwin Mamani, kawkinktas jilata Edwin, kamisaki, aski urukipanaya. Waliki, waliki, aski urunikipanaya, jilata. A ver, hermanos, ¿no? Muy buenos días, queridos hermanos de la Radio San Gabriel. Primeramente, agradecerles a la radio que año tras año siempre nos reciben como en casa, ¿no? Nosotros venimos año tras año a representar un poquito también, hacer bailar con esta música tan hermosa que es la tarqueada, ¿no? Nosotros venimos de la provincia Gualberto Villarroel, somos de diferentes comunidades, tercera sección Chacarilla, primera sección San Pedro de Curahuara, ¿no? Siempre estamos bailando por estas temporadas de carnavales, ¿no? Y en esta oportunidad también estamos presentes acompañando a nuestros pasantes para el Domingo de Tentaciones, a nuestro hermano Iber Condori Gutiérrez y señora Carla León Quiroga, ¿no? Para lo cual, hermanos, también nosotros queremos invitar a esta nuestra despedida de carnavales, que es el Domingo de Tentaciones. Nosotros nos concentramos allá en la zona Santiago Segundo, altura Taquiña, ¿no? Posteriormente nosotros hacemos un baile, un deleite en toda la zona Santiago Segundo, hermanos, ¿no? Nada más, posteriormente, hermanos, quiero saludar a toda la familia villarroelista, ¿no? A la primera sección San Pedro de Curahuara, segunda sección Papel Pampa y tercera sección Chacarilla, hermanos. Nosotros venimos año tras año siempre tocando este instrumento tan valioso que nos han dejado nuestros ancestros, que es la tarqueada. También un saludo especial a la comunidad Tarutani, a mi mamita Adela Huanca, mi hermana Roxana y toda la familia de Chacarilla, hermanos, ¿no? Nosotros les esperamos con los brazos abiertos aquí, Domingo de Tentaciones, para despedir nuestros carnavales. Muchas gracias, hermanos. Walik, walik sañäni ukhamata jilata Edwin Mamani, jupaxa yasta director, irpxart'askaraki aka wali uñt'ata tamaru, conjunto de tarqueada Untu Chico, jisa, wali uñt'atapxaraki jupanakasa jilat kullakanaka. Pasante jichha maratakixa Ebert Gonzalo Condori Gutiérrez, y hasta kullakita Carla León Quiroga, paninipuniya irpt'asita jupanakasa, uksa tuqinxa ch'iqaru kupiru muyunt'asipkarakini jilat kullakanaka. Akaxa Domingo de Tentación uratakiwa 18 urunakakipanaka febrero phaxsinwa, yasta walipuni aka zona Santiago Segundo jay ukana, kawkiti Taquiñaki jay ukanwa thuquntapxanixa, jumanakas jawillt'ataptawa, maymaya kaysa provincia sistanwa Gualberto Villarroel tuqis jutant'awayapxamaya sasin jawillt'atapxarakta. Kankasipkaraki ukharu jupanakampi aruskipt'askarakiñäni. Niyawa chofercito sasina, thuqunt'awayapxi, kusist'awayapxarakistu. Jichhasti ch'uqi panqararuwa walipuni phusxart'awayapxarakini, jayllint'awayapxani. Khitis jayllint'ani? Juma jayllint'ani yatat jilata, kamisaki. Ch'uqi panqarito. Walikiwa uka ch'uqi panqarito, jichhürunxa wali sumawa kusist'aña, aka carnaval urunakaw purt'anki, ukham sasina, aka Radio San Gabriel, jupanakaruw suma jallallt'ataraki, hermano, jumaxa wali jallallt'atätawa, ukhamaraki aka provincia Gualberto Villarroel, wali jallallt'apana aka k'uchirt'äwimpi, ukha sumaw k'uchirt'äwi aka carnaval urunakana, ukhamarakiwa pachasa wali sumarakiw sarkaraki, ukatwa wali kusisit jutapxta jilata, entonces, anchhitax k'uchirt'apxañäniwa. Ch'uqi panqarasti, kunjamaskisa? Ch'uqi panqaritax wali suma panqarki, jichhax ancha sumaw panqarki, ukhamarakiwa purt'awi, ukhama Pachamamax purt'awipxiwa, jalluxa janiwa faltkiti, wali suma purt'awi, ukat jichha ch'uqi panqaritax, ukat ukhama mä jayllirt'awi, ch'uqi panqarituwa tukt'awipxani. Walik, janiti k'ichiririkta panqaranakaru? Janiw k'ichiririkti, janiw k'ichiririkti, kuna, wali suma tukt'ayañpachix panqaritunakax, jila. Ay, ukhama, ay, ukhama. Walik, sutimasti? Andrés Mamani Colque. Andrés, walik. Ukhamawa anchita ukhamaraki mä arunt'aw purt'awirista. Tercera sección Chacarilla, provincia Gualberto Villarroel, ukhamaraki primera sección San Pedro de Curahuara, ukhamaraki purt'awirista, segunda sección Papel Pampa, purt'awiristxa, porque sapa maraw akar jutapxta nanakaxa, ¿no? Ukham mä k'uchirt'ayiri, ukhamaraki aka carnavalataki, ukhamaraki aka pasantenakaxa, wali jallallt'ataw jupanakaxa, jupanakawa, ukhama mä juk'ita, jupanakaxa, wali hasta achikt'asipxaraki, jay ukhamatwa, nanakaxa sarantaskapxta nayraqatar. Waliki jilata Andrés, yuspart'atata, ukhamat tambor jupa lixant'arakini, jilat kullakanaka. Ya está, akankiwa jilata Edwin Mamani saskayätanwa, Gumercindo Mamani, Rodrigo Mamani, Abad Mamani, taqpachas Mamankamakiya, José Luis Apaza, Andrés Mamani, José Luis Mamani, Lorenzo Mamani, tatanisti, janiw utji tatani ampi. Juan Gutiérrez, Jaime Apaza, Teófilo Apaza, Esteban Apaza, Iván José Apaza, Apazkamakiraki, Juan Mamani, Ismael Vázquez, jupanakaw akankapxaraki. Familia Mamani, familia Apaza, ¿qué te pasa? Sasin sawarakina, ¿no? Walik, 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 jilat kullakanaka. Jichhakucha, chofercito ukatxa, Flor de Papa, ch'uqi panqararu jallint'awayapxarakini, qué lindos son tus ojos, sasin kullakitanakar, ¿no? Kullakitan, jiwakiraksa nayritanakamaxa, uka ch'iyar sululitjamaw, sasin. Jay ukhamat, jiwasanakasti. Jilat kullakana musparxaktan uksa tuqinampi. T'axllit'apxañäni, t'axllit'apxañäni. Tarqueada Central Untuchico jupanaw katuqt'apxapuniñäni jilat kullakanak. Adelante. Ukhamat amparat ajirt'awinakampi katuqt'apxarakiñäni, munata markachirinaka, ukhamat jichhasti yasta aruskipt'añäni pasante 2024, jupanakaw aksankt'apxaraki, jupanakampiw aruskipt'añäni, yasta kunamsas thuqt'asipxani sasina, jupanaka ñaw qhanañcht'arakina, Tentación uruw thuqt'apxä, nanakax Tarqueada ukampiw k'uchirt'apxäma sasin sapxaraki, jichhakucha yasta katuqt'añäni, kawkhanktasa jilata pasante 2024, Alberto González Condori Gutiérrez, Carla León Quiroga, jupanaka pasante ukhamäpxaraki. Hermano, bienvenido a programa Fiesta Aymara, hermano, donde vamos a estar bailando en Tentaciones. Adelante, hermano. ¿Cómo está? Muy buenas tardes a mi querida población de Gualberto Villarroel. Quedan todos invitados, ¿no? Cordialmente invitados a terminar el carnaval con Domingo de Tentaciones. Entonces, les ruego a toda la comunidad, a la población de Gualberto Villarroel, que nos puedan acompañar ese día. Estaremos amenizados con la poderosa tarqueada de Central Untuchico. Entonces, quedan todos cordialmente invitados a Untuchico Alto y sus comunidades, Untuchico Sud y sus comunidades, y a la tercera sección y Chacarilla, a la población de Chacarilla. Todos quedan cordialmente invitados. Entonces, y les invito nuevamente, por favor, que nos acompañen ese día donde vamos a terminar el carnaval de una forma bien alegre, de una forma bien tradicional, como mandan nuestros abuelos, nuestros ancestros. Agradecerle nuevamente, hermana, por el espacio que nos tiene hoy día. Muchas gracias. Muchas gracias, hermano. Ukhamata pasante jupasa invitaraki, Tentación, domingo 18 de febrero, uka uru Tentación uru thuqt'asiñäni, zona Santiago Segundo uksanwa thuqt'asiñäni sasinwa saraki, yasta kuna horatasa tantacht'asipxani concentraciones, khitinakas thuqt'ayarakini, uka tuqitxa yasta kullakita pasante, juparakiw qhanañcht'arakstani, hermana pasante Carla León Quiroga, juparak aksanktaraki, hermana. Invitaremos a la población, a las bailarines de Tarqueada también. ¿Y qué hora va a ser concentración? ¿En dónde va a ser? Adelante, hermana. Claro que sí, hermana. Muy buenos días. Muchas gracias. Buenos días a todos los televidentes también, a los audioescuchas. Estamos nosotros como pareja muy felices pasando la fiesta y cerrando lo que es el carnavales con esta tentación. El domingo 18 de febrero nos vamos a concentrar, primeramente nos vamos a concentrar a las 9 de la mañana en el local, que es el Gran León. Posteriormente nos vamos a dirigir a lo que es Taquiña para concentrarnos a la 1 de la tarde. Entonces, como decía mi esposo, ¿no? Toda la provincia, Gualberto Villarroel, a la comunidad, igual están todos invitados a las 13 comunidades de la Gualberto Villarroel, con todo cariño siempre. Que vengan, ¿no? Para bailar y cerrar con bastante alegría esto que es Tentaciones de Carnaval. Eso, comadre. Waliki sañäni, pasantes 2024, jupanakaw jawillt'anipxaraktama, inas ahijados, compadres, vecinos, vecinas, comunidades, ñawa qhanañcht'araki, aka 13 comunidades saqaya, ukat jumanaka purt'anipxam thuqt'iri, sasinwa jawillt'araki, y hasta wali k'uchiki khitari mayxarakiñäni aka carnaval de aka Domingo de Tentación urunaksa, sasinwa jawillt'apxaraktama, kunjaskisa munata markachirinaka. Ukhamaxa yasta invit'akipuniñäni mä kutimpi, yasta thuqt'irinakaru, tal vez hay por grupos, por bloques también los bailarines, hermano pasante. Podemos invitar a todos los bailarines de Tarqueada, danza Tarqueada. Claro, como indicaba mi esposa anteriormente, todos quedan invitados, bloques invitados de la población de Gualberto Villarroel quedan cordialmente invitados. Nuevamente les invitamos a que nos acompañen ese día para poder cerrar con broche de oro lo que es carnavales. Y terminar bien, alegres, contentos, porque así nos mandan las tradiciones, así son las costumbres, entonces quedan todos cordialmente invitados nuevamente. Agradecerles mucho de nuevo por el espacio, agradecer a los expasantes José Gutiérrez y María Cusicanqui. El año pasado ellos estaban amenizando la fiesta, ellos, y ahora nos toca a nosotros, y posterior así como mandan las costumbres. Muchas gracias a todos los televidentes y radioescuchas. Tengan muy buenas tardes y de nuevo quedan cordialmente invitados. Muchas gracias. Muchas gracias, sañäni, pasantes 2024 jupanakaru, yasta walikipun purt'aniptax sasina, jumanakax walik k'uchirt'apxarakita sasina. Jichhasti redes sociales taypinxa mayt'arakstupï, yasta aka Tarqueada wali sumras tukt'ixa sasina. jakhuwinakap amtayanipxita sasina sapxaraki, nanaka munapxaraktxa y hasta contratos uka firmt'añataki sasina, ukatak amtayanipxama 730 35 46 4, ukaru jawsant'anipxata sasin sasatapxarakta, jupanakasti yasta maymaya acontecimientos ukaru purt'apxarakta, ya matrimonios, padrinonak irpt'irisa, yasta ch'alla urunkxaraktanwa, ukatxa yasta kawkniri qhatunakarus ch'allirus purt'apxarakiw sasina qhanañcht'araki jilata Edwin. Jalkat'anisma, juma juk'ampi qhanañcht'araksna, kawknirinakarus purt'apxat inasa akaxa carnaval urutakisa contratos ukanaksa firmant'ataxa, kunjamaskisa. Bien, hermanita, como dice, hermanos, estas fiestas de carnavales, la Tarqueada Central Untu Chico está presto, hermanos, pa toda la sociedad, hermanos, ¿no? Estamos en diferentes eventos, estamos en estos carnavales, ch'allas de casa, ch'allas de vehículos, ferias, hermanos, bautizos, matrimonios, toda clase de eventos, queridos hermanos. Como director, hermanos, mi número para cualquier acontecimiento es el 730 35 464, hermanos, ¿no? No duden en contratar a la Tarqueada Central Untu Chico, que la van a pasar súper, hermanos. Muchas gracias, hermanos, hermana. Hermano, se dice, te he visto en Radio San Gabriel por redes sociales, te he escuchado diciendo, va a haber yapa, aumento, yapa. Va a haber, primeramente va a haber un descuento, hermanas, ¿no? A toda la gente, a toda la hermosa gente que les gusta esta clase de música que es la tarqueada, ¿no? Posteriormente siempre, pues, la yapita, ¿no? Cuando ya se termina el contrato, pero cuando hay unas dos, cuatro rubitas, ahí nos quedamos todavía, hermanos, ¿no? Nada más, hermanos, muchas gracias, gracias, hermanos. Waliki, ukhamati hasta khititixa contratkitan ukaxa, ya cerveza yapt'itan ukax nanakax yapt'apxarakiw saxa, ya kunjaskis jilatanak. Ukhamaxa jichhakucha k'uchirt'askakiñäni, thuqant'askakiñäni, pasantes jupanakasa ñaw invit'apxaraktam a Domingo de Tentación, uka uru thuqt'asiñäni sasina. Ukhamasti jumanakankiwa, hermana, adelante. En esta comparsa, alegría, aquella vez.